kõiki kollektiivide juhendajaid ja Võru vallavalitsuse töötajaid. Võru vald, see on kolm aleviku ja 35 küla. Võru vald, see on paindumatu Parksepa. Vääline Väimela. Kordumatu Kose. Hindamatu Hannuste. Jumalik Juba. Kaasav Kasaritsa. Kirgas Kirumpää. Koorilaulu Kolepi. Korvamatu Koloreino. Kujukas Kusma. Kiirekäiguline Kärnamäe. Käänuline Käätso. Lahke Lapi. Lojaalne Lonka. Lõtsameistri Loosu. Meeliköite Meegomäe. Meeldejääv Meeliku. Mõistagi Mõisamäe. Mõjukas Mõksi. Navigeeriv Navi. Noosiga Nooska. Palju tõotav Palometsa. Puhas Puiga. Radikaalne Raiste. Raugematu Raudsepa. Roheline Roosisaare. Ränikõva Räpo. Siiras Sika. Tahtejõuline Tagaküla. Toimekas Tootsi. Uuenev Umbsaare. Vaistuga Pagula. Vaimurikas Vananursi. Täisvereline Verijärve. Võltsimata Võlsi. Võrreldamatu Võrumõisa. Väsimatu Väiso. Kui inimesel on oma emakeel ja kodumaa, siis ta ei unusta kunagi selle nime, keda ta armastab. Kui inimesel on oma emakeel ja kodumaa, siis ta ei unusta paika, kus ta õppis armastada. Sulle mu torgides käsitud maa.